kabang takute bukuksong ang Daniel Deverman norok nai tongo laibuma TV hingkai tini ang paisok paika kaisa thayo o thaing kha mungya kami adi block be khobjak o kami ni bumung kha phati kami hingke ang phaino paika yang kaka belai no kosto tongo mane bini sori hamya hingkai jeng phaidi bono kok these thaini singnali ne ge kaka neng kok da saiman ha maya hingkai neng sori hamyang marok kok mayang marok koi bosor ongkha ha 21 hingkai bo kok mayang mane 21 bosor ongkha hingkai neng himi rok maraman ha asa kos mane himi maya hingkai nong ni cerai rok to cerai khoro buse khorong nei chala da bere chala masa bere masa hingkai borok khai school logo pori da to poribo hingkai neng kok bo maya himbi bo kaham ke maya sori bo chugya hingkai neng bidike poribar chalogi tong neng da chalongo poribar ha anta hingkai kaka bai kok sai kisa sutup laya hingkai jeng yango kaki bai kisa kok sale ne hingkai kaki o poribar sabo chalogi tong mo ang emote he kos ma so ka haina chini ban kai se tong ara arok pio goi jeng to iko ate he kore ka ro khai ko sama so khai ane ko so khai choli hingkai amse kha 21 bosor ngai kono kore chini jeng sarkar haite kono rok maya kono dabi khai pan jeng kono che maya ko konek sani nai hingkai amse 21 bosor ngai tongkha neng wasipa no norok doktor talangai jana kya nai maya ko kono rang kore paisa kore chene kono sujuk maya jeng nai maya hingkai nong ni ration card do khaito tong tongo document ang joto da tongbai tongo nong ration card APL la BPL APL deng khama ha BPL chena BPL ka tene ne besar ke boys school pori to Podomahan dari JB school belai ke khaire ma singja borong bono chubana musung tongkha hingkai china contact number di nai on number call khaimano call khai je chubana musung nai rok chubai mano bono borok bai contact khaimano an number tongnai an number ang di nai an number ne hoite norok ana call khai contact khai yango phai nai phai mano o jaga ni je tak politics eba neta him tongnai rok borong nang koina musungo kisa borong no khel khaije jadi je chungbai kerengge maya rok kerengna musungi tongnai rok kereng thayo no tongo kerengna musung bo kerengge maya nini problem ngi tongma bo saimya ang bai contact khaimano ano contact khaidi ang nong bagi tongo ang jefuru norok sahoro afuru ang thanai amseng no ko khambai